Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, hnub no peb los sib kawm 12 tug tsa li sib tshoob. Ua lus Suav hu ua tshoob, ces ua lus Hmoob haj las yog tshoob. Vim has tas lus Suav hu tshoob ces ntxeev ua lus Hmoob peb tsis paub lawm ces peb ntxuav tshoob thiab peb sau tshoob no ntawm na. Ces cov tsa no nws muaj tshoob thiab muaj hiam. Ces luag has li lwm yaam peb tsis has lawm, has ntau ces nyuaj heev. Tug kawm los laaj kawm txawj, ces peb kawm cov ntseeg ntseeg xwb, ib txwm thaum ntub cov laug muab ntawm kws sib hiam thiab sib tshoob no mas tso rau thib ib, los saum txuj hmoo mas muab tso rau ntawm thib ib no, lawv caiv ntawm no heev. Qhov sib tshoob no ces peb sau li tsi, tshaw yeej mau, tsheej, xwm, vuv vim, xeev, yawm, xyawm, hais. 12 tug tsa na, nws muaj ob tug, ob tug li yog sib tshoob. Sib tshoob no ces ntawm no peb xub kawm qhov no, txi tshaw yeej mau tsheej xwm vuv vim xeev yawm xyawm hais no ces ua lus Suav muaj ib lo hu ua tshwm, nyuj, fuj, thuv, looj, xej, maj, yaaj, hawj, tsib, kauj, tswb. Ntawm 12 tug tsa es sau ua txi tshaw yeej mau tsheej xwm vuv vim xeev yawm xyawm hais no, lus Suav nws tseem muaj ib lo hu ua tshwm nyuj fuj thwm looj xej maj yaaj hawj tsib kauj tswb. Ces ntawm no peb muab ntawv Hmoob sau rau ntawm no, tus no ces yog nam, tus no yog nam, tus no ces yog nyuj, tsob, luab, zaaj, nab, neeg. Sau ntawv Hmoob ntev ces tsis txaus sau, peb muab sau li no. Neeg, yaaj, liab. Ntawm no tshuav qab dev npua. Tus qab no peb muab sau los nram na. Qaib, dev, tus no yog npua. Ces sawv daws yog ua lus Hmoob nyeem li neeg nyuj tsuv luab zaaj nab neeg yaaj liab qab dev npua. Yog ua lus Suav no ces hu ua tshw nyuj fu thu looj xej mo yaaj hawj tsiv kaw tswv. Ces yog tas peb nyeem huv 10 tug tim tswb no ces nws yog txwj txhawj yeej mo seej xwm vuj vim seev yau xyuj hais. Koj yuav kawm txawj cov no yuav xoom hmoov no ces koj yuav txawj 12 tug tsaj hauv qab no. Hais lub ib xws li hais tias yog muaj ib tug neeg, koj nug nws yug xyoo twg, nws ua lus txob tas kuv yug nag xyoo, no ces tus nag xyoo no txwm tus txwm no ngu xwm txhw. Koj nug nws yug xyoo twg, nws tas kuv yog nyuj xyoo no ces ngu xwm nyuj. Nws tsis txawj hais qha koj tas ngu xwm txwv thiab ngu xwm txhawv os, tsis hais tus sau, hais tus hub qaab xwb os. Ces ntawm no yog tas muaj ib tug koj neeg koj nug nws tas koj yug xyoo twg, tus tsaj dab tsi no ces nws tas ngu xwm fwm, ngu xwm fwm, xwm thwm, xwm looj, xwm xej, xwm mab, xwm yaaj, xwm hawm, xwm civ, xwm kaw, xwm tswv na. Yog ua li ntawd yog koj hais kom luag, hais qha kom luag, koj tsis txawj tus hub, luag hais tus sau. Muaj txha tsis paub tus sau ne ces nws hais tus hub. Ces ntawm no yog peb tsuas qha sawv daws kuas kawm txawj lub ntsab ntawv no xwb. Ces tam sim no peb lug saib kom ob tug tsaj no sib tshoob. Sau no ces hu ua txwv vus tshoob. Txwv vus xyaav tshoob. Tus txwv vus xyaav tshoob no yog tus nam no hab tus neem no yog xyaav tshoob. Ces tus txwv no hu ua su, tshwm mos xyaav tshoob. Ces ntawm no peb muab sau ua nam, ntawm no sau ua neem. Txwv txhaw, txhaw vim xyaav tshoob. Tus txhaw no yog nyuj. Saum no mas xyaav tshoob ces hub peb tsis sau lawm. Tus no yog yaaj, yaaj ua lus Hmoob hu tshwm. Tus txhaw no ces ua lus Suav hu ua nyuj. Tus vim na yog hu ua yaaj. Yeej xeeb xyaav tshoob ces tus no hu tsov. Ces tus no yog liab. Tus tsov no ua lus Suav hu ua fus, tus liab no hu ua hawj. Mau yawg xyaav tshoob, mau yog luav, yawg yog qaib. Tus mau no ua lus Suav ua thwm, tus no ua lus Suav hu ci, tus yawg no ua lus Suav hu ci. Tsheej, tsheej xyuj xyaav tshoob. Ces tus tsheej no yog zaaj. Tus tsheej no yog zaaj, tus no yog dev. Looj kaw xyaav tshoob ces zaaj thiab dev sib tshoob. Tus zaaj no lus Suav hu ua looj, tus no lus Suav hu ua kaw, looj kaw xyaav tshoob. Ces huab qaab no yog tus naab, xwm hais, xwm hais xyaav tshoob. Ib tug no yog nab, tus no yog npua, txwv txhawj yeej mob tsheej txwv vuv vem xeev yawg xyuj hais kom ob tug txaj nyob tag nrho ntawm no los sib tshooj ces yog no. Ces nag thiab neeg sib tshooj, nyuj thiab yaaj sib tshooj, tsov thiab liab sib tshooj, luav thiab qaib sib tshooj, zaaj thiab dev sib tshooj, nab thiab npua sib tshooj. Ces ntawm no peb hais lub piv txwv yog sib tshooj li no mas, ces hais lub piv txwv hais tias yog yug ib tug tub hluas yog yug xyoo nag xyoo, koj mus yuav tau ib tug poj niam yog neeg xyoo no ces sib tshooj ces ntawm no tsis zoo. Ces lawv ua naj has thaum ntsuj cov laug li zaaj khawv ci, muab piav kom muab pe kom nrog nrog li zoo ncau no ces hu tshum mas xyaav tshoo, lus Suav ces hu ua nyuj yaaj xyaav tshoo, txhawj vem xyaav tshoo ces ua nyuj yaaj xyaav tshoo, lub yeej xeev xyaav tshoo no ces muab nyem ua lus Suav ces hu hawj fwm xyaav tshoo, lub maus yws xyaav tshoo no ces nyem ua lus Suav ces hu ua txiv thwm xyaav tshoo. Ces lub tsheej xyuj xyaav tshoo no ces muab nyem ua lus Suav ncaaj qha ces hu ua looj kaw xyaav tshoo. Ho tus xwm hais xyaav tshoo no ces muab nyem ncaaj ces hu ua tswv xej xyaav tshoo, hu ua tswv xej. Tswv xej xyaav tshoo lub no yog tswv, lub no yog nab, lub no yog xej. Luag nyeem ces luag nyeem nyam nyeem ua tswv xej xyaav tshoo, looj kaw xyaav tshoo, txiv thwm xyaav tshoo, hawj fwm xyaav tshoo, nyuj yaaj xyaav tshoo, tshwm mas xyaav tshoo. Luag cov Suav pem li zaaj khawv ci muab pem kuas nplag nplag li ces lawv nyam pem ua li no. Ces yog koj xyum txawj txwv vuv lawm koj tsis txawj tug huv no ces tias ntshai txug thaum luag nyeem tug huv yus ho tso tsis paub. Ces ntawm no muab piav ua no kom sawv daws nkaag sab tas 12 tug tim tswv, ho 12 tug tim tswv, 12 tug tim tswv no ces muaj 12 tug tsaj no los xwb dhau. Ces yog koj tsis paub 12 tug tsaj na no ces koj tsuas yog paub 12 tug tim tswv xwb ces koj yeej nyeem tsis tau. Los zaaj khawv ci coj lug sib tshoob li no. Ces koj paub hais tias yog txwv vuv xyaav tshoob tab sis koj tsis paub txwv yog dab tsi, tsis paub vuv yog dab tsi no ces koj pum tshwm hab mas ces koj tsis paub lawm ces koj yuav tsum paub tshwm mas xyaav tshoob ces txhaj li yog txwv vuv xyaav tshoob. Koj paub hais tias txhawj vem xyaav tshoob no ces koj muab ncu tau hais tias txhawj vem xyaav tshoob ces yog nyuj yaaj xyaav tshoob no ces thiaj li paub hais tias yog nyuj thiab yaaj sib tshoob. Koj paub rau yeej xeeb xyaav tshoob lawm ces yeej xeeb xyaav tshoob ces yog hawj fwm xyaav tshoob. Koj ncu tau hawj fwm xyaav tshoob ces yog tsov thiab liab xyaav tshoob. Koj ncu tau maus yws xyaav tshoob lawm ces maus hab yws ces yog txiv thwm xyaav tshoob, txiv thwm ces yog qaib thiab luav sib tshoob. Tsheej xyuj xyaav tshoob ces yog zaaj thiab dev sib tshoob, ces yog ua lus Suav hu ua looj kaw xyaav tshoob. Xwm hais xyaav tshoob ces nws yog koj paub tau tias nab thiab npua sib tshoob lawm ces nab thiab npua sib tshoob ces lawv nyam muab nyeem hu ua tswv xej xyaav tshoob. Cov sib tshoob no peb piav li npaum no tej zaum muaj ib txha kwv tij tsis tau nkaag sab tias sib tshoob yog dab tsi. Sib tshoob no ces xws li puas tab kuv hais rau, yog hais tias yus muaj ib tug tub mus yuav tau ib tug poj niam, los li ib tug ntxhais yog yus tus tub yog neeg xyoo, yog neeg xyoo no yus mus yuav tau ib tug nag xyoo li poj niam no ces nws sib tshoob, ob tug sib tshoob ces tsis tshua zoo. Yog ntawm no xws li tas ntawm no ib ua yeej xeeb xyaav tshoob no ces koj yog ib tug tsov xyoo, koj mus yuav tau ib tug liab xyoo nws sib tshoob ces tsis zoo. Qhov no mas sawv daws yog nkaag sab lawm vim li cas ua tshoob tshoob ces yog tsis zoo xwb mas. Tshoob ces peb ua lug Suav muaj ib lo lug, ib lo lug hu ua khawv ci, lo lug no hu ua nib pham tshooj laj naj pham tshoov. Naj pham tshoov, naj yog txiv neej, nis yog poj niam. Poj niam ces ntshai tshooj, txiv neej ntshai tshooj heev. Ces ntawm no yog Yug ncu tsis tau ntawm no ces yug xom hmoov ces nyuaj heev, ces nyuaj kawg. Tshoob ces yog tshoob ntshai, ib tug tshoob tug ces hmoov tsis sib haum ces yuav tau teeb meem los yog ib tog xiam, los yog muaj mob muaj nkeeg ces ua sib tshoob. Mej yuav ncu tau hab ntawm kws naj pham tshoov laj ni pham tshooj. Poj niam yog ntshai tshooj rau hnub nyoog, txiv neej yog ntshai tshooj rau hnub nyoog. Ces zaaj no yog zaaj khawv cuj, peb ua lug Hmoob ces huab ncauj cim, huab ncauj pe nplag nplag lawm ces huab zoo nco ces huab ncauj cim, huab ncauj nco los yog ib yaam. Ua lug suav huab khawv cuj ces yog huab ncauj nco xwb, yog peb muab txhais lug. Tam sim no peb nyav kawm rau ob peb lo lug suav ces mej nco tau has khawv koob no ces khawv koob, khawv yog ncauj, koob ces yog muab ncauj ntaus hab muab ncauj tua las ces ua khawv koob, muab lub ncauj nyeem ib zaag lug mob mob sab tus los ces ua koob, ua koob. Xws li luag tawm tsaam sib ntaus tsuam es tias luag nyob sab tid peb nyob sab na peb muab koob ntaus tim roob ko no ces hu ua ntaus mus es hu ua tsaam koob es hu ua tuaj neeg ces hu ua tawm tsaam es koob ntaus tid. Tab sis mas yog peb muab ncauj has ces hu ua khawv koob. Tab sis mas ntawm no peb tsis qhov khawv koob, ntawm no peb has ncauj cim, ces hu ua ncauj ncu, peb muab pe nplag nplag li ces hu ua ncauj ncu. Ces sawv daws ncu tau ntawm no ces kom ob tug tsaj sib tshoob li nyob ntawm no. Ces txhua leej txhua tug noj qab nyob zoo lwm zag peb piav kom ob tug tsaj sib hiam, tus twg hab tus twg sib hiam, tus twg hab tus twg sib yuav ces tsis sib haum, ces hu ua hiam, ham rau koj, ham rau kuv, ham rau koj ces lub neej tsis zoo. Ces lwm zag peb mam sib ntsib dua, txhua leej txhua tug noj qab nyob zoo, ua tsaug.